Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Akka tettwalim, ass-agi ad nexdem la meilleure génoise i les bûches-nkent. Atan akka twalam, la génoise tetteffeɣ-d à 100%. Akka twalam ur tettruẓ ara. Tetteffeɣ-d amzun d le cuir. Akka twalam, ad s-txedmem akken i wen-yehwa, sbujiwet-itt, jamais ad wen-terreẓ. Ahan twalam-tt di la vidéo. Bac ad txemmemt les bûches-nkent i la fin de l'année, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Dagini ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d xemsa tmellalin, akka twalam, ad tferqem tawraɣ-nni akked d ucebḥan-nni. Timellalin ilaq ad ilint à température ambiante, mačči deg ufrijidir ad tent-id-tekksemt. Dagi ad ɛeddiɣ ad d-wezneɣ 100 gram n sskeṛ, 100 grammes de sucre. Ha-t-aya akka tettwalim. Nnefs ad t-xedmeɣ i ucebḥan-nni n tmellalin, nnefs ad t-rnuɣ i uwraɣ-nni n tmellalin. Dagi ad xedmeɣ nnefs, à peu près 50 grammes. Rniɣ-as une pincée de sel, ciṭiṭuḥ kan n lmelḥ bac ad d-yali ucebḥan-agi-nni n tmellalin, semḥewt-iyi. Dagi ad treggimt, ad treggimt alamma twalamt yuli-d akkenni am udfel. Ha-t-aya akka twalam ad iṭṭef iman-is. Voilà, c'est une meringue. Dagi ad d-uɣaleɣ alma d iwraɣ-nni n tmellalin, ad s-rnuɣ le reste-nni d-yeggran n sskeṛ. Nniɣ-d diɣen 50 gram. Ha-t-aya akka twalam, mi s-rniɣ sskeṛ-nni ad terwimt. Dagi ad s-nernu ciṭuḥ uyefki. Ad s-nernu 50 millilitres uyefki akked 50 millilitres n zzit. Alors, 50 millilitres de lait et 50 millilitres d'huile. Ha-t-aya akka twalam, nniɣ-d tetteffeɣ-d la génoise ay acek-itt. Siyyemt-tt-id, siyyemt-tt-id, ur tettendemmayemt ara. Ha-t-aya dagi mi rwiɣ kullec, dagi ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ la vanille neɣ les zestes i wen-yehwan. Nekkini xedmeɣ-as dagini la vanille. Dagi ad ɛeddiɣ ad wezneɣ lfarina. Dagi ad s-xedmeɣ 90 gram n lfarina, 90 grammes de farine. Dagi mi ara s-ternum lfarina-nni, ilaq ad tesɛeddim kullec di tɣerbalt, c'est très important. Il faut tamiser la farine et la levure, bien sûr. Dagini ilaq ad tesɛeddimt lfarina-nni akked ciṭiṭuḥ la levure chimique, à peu près 2 à 3 grammes. Taqamumt-nni kan, tɣenǧawt-nni n lqahwa, la levure chimique, ur s-xeddmewt ara aṭas, ciṭiṭuḥ kan i d-nniɣ, taqamumt-nni kan, tɣenǧawt-nni n lqahwa. Dagi mi terwimt kullec, ad terwi lfarina-nni akked d la levure bien, akked tmellalin-nni. Dagi ur ḥwaǧeɣ ara abatteur. Ad d-uɣaleɣ ad s-id-rnuɣ ciṭuḥ ciṭuḥ deg ucebḥan-nni n tmellalt. Ha-t-aya akka twalam. Ad s-id-rnuɣ, ad tergwimt s leɛqel, s leɛqel. Iwakken ur tessexsayemt ara la mousse-agi-nni. Ha-t-aya ad tt-tekkatemt d akessar, ad d-tessalayemt d asawen. Ad tekkatemt d akessar, ad d-tessalayemt d asawen. Ruḥet kan s leɛqel, axaṭer nekkini, nekk i ixedmen la vitesse i la vidéo-agi-nni, daymi wen-id-icbi Rebbi ttɣawaleɣ imi reggwiɣ, ruḥet kan s leɛqel. Iwakken nniɣ-d la mousse-agi ur kent-tɣelli ara. En attendant, uqbel ad tebdumt la recette-agi, ad tceɛlemt i lfuṛ à 180 degrés. Uqbel ad tebdumt, nniɣ-d ad tceɛlemt ar 180 lfuṛ-nkent. Ha-t-aya amek i d-teffeɣ la texture. Dagi ṭṭfeɣ-d aplaṭu ixeddem 40 sur 30. Ixeddem 40 ɣef 30 uplaṭu-yagi-inu. Dagi xedmeɣ-as le papier cuisson, rniɣ-as ciṭiṭuḥ n zzit, iwakken ur tettenṭaḍ ara la génoise-nneɣ. Neɣ xedmewt-as directement ciṭuḥ n lfarina akked d zzit, dehnemt lmul-nkent, ma ur tesɛamt ara le papier cuisson. Ha-t-aya akka twalam, nniɣ-d lmul-agi-inu, sniwa-yagi-inu, semḥewt-iyi, txeddem 40 sur 30. Ha-t-aya dagi ad d-smireɣ le mélange-nni-inu. Akka twalam, la texture teffeɣ-d, ad s-tinim d la mousse. Ha-t-aya nniɣ-d ad txedmemt irkel akk la pâte-agi-nni, ad tt-tqeɛdemt irkelli i lplaṭu-yagi-nkent. Ha-t-aya akkagi-nni s la spatule, neɣ s la maryse. Ha-t-aya, iwakken ad kent-id-teffeɣ la génoise-nkent teɛdel, mačči yiwet lǧiha ɛlayet, tayeḍ rqiqet. Ha-t-aya akka twalam. Ad s-xedmeɣ akk, sɛeddimt akk leryaf-nni, tiɣemmar-nni, sɛeddimt-as akk la pâte-nni. Ha-t-ay, Ad neṭṭef aplaṭu-yagi-nneɣ, ad t-nwet akken i waḥed deux, trois fois akken i sufella le plan de travail i wakken la génoise-nneɣ ad ɣ-teɛdel. Ad t-nerr ar lfuɣ akken à 180 degrés, 180. Akken i waḥed 12 à 15 minutes. Ɛassemt la génoise-nkent. Ma twalamt tcuff-d, ṭṭfemt akken un cure-dent, tekkiwt-as, ssexsiwt ma tcuff-akent-id daxel n lfur, bac ad texsi. Ha-t-ay la génoise-nneɣ tewwa, teffeɣ-d ay ack-itt. Nekkini, elle m'a pris akken waḥed 12 à 14 minutes. Dagi bac ad kent-id-teffeɣ la bûche-nkent ay ack-itt, dagini ad s-id-gezmemt akken i leryaf-nni, am akken i kan teḥma. Iwakken ma txedmemt la bûche-nkent ad kent-id-teffeɣ net. Ha-t-ay dagi ad ɛeddiɣ ad tt-id-qelbeɣ. Ad s-kkseɣ le papier cuisson-nni, ilaq ad s-tekksemt. Ha-t-ay amek i d-teffeɣ la génoise-nneɣ, twalamt. Akken ma akk ḍebbqemt-tt ɣef rebɛa ur tettruẓ ara. C'est la meilleure génoise. Ssarameɣ ad tt-id-tesseyyimt, ad tgardimt la recette-agini, ad txedmemt la recette-agini à chaque fois. Ha-t-ay akken i twalam, ur tekkaw, ur tettruẓu, teffeɣ-d, Allah ibarek. Ha-t-ay ad txedmemt les bûches-nkent. Ma tebɣamt la recette la bûche, inimt-iyi-d di commentaire, ad xedmeɣ la décoration la bûche yid-wen, ad wen-id-postiɣ la recette. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin, tanemmirt-nwen.